Agrata Magata. Geht's euch gut? Na, na, na. Geht's euch gut? Mir san am Bavarian Blast. I bin der Franz Spencer. This is my man, der DJ Spliff. Gleich seht ihn wieder, wenn's Licht da geht. Und als allererstes en fetten Shoutout einmal an euch. Heit is was Saublöds passiert. Der Spliff hat sein Geldbeutel verloren. Und dann is er zum Empfang viere gegangen und der Geldbeutel war tatsächlich 2 Minuten später da und es war alles drin. Es hat kein Geld gefehlt, keiner hat was geklaut. Deswegen erstmal macht's mal Lärm für euch selber, weil sowas is richtig cool. Ihr seid der Shit. Sowas taugt uns. Ihr habt gestern schon ein bissel Hip-Hop gehabt, wir waren gestern schon da. Wer war gestern schon da? Gestern waren die Münchner da, die 58er, der David P. und seine ganzen Homies. Ich hoff, das war cool soweit. Und ich hoff, mir können da ein bissel dran anknüpfen an den Scheiß. Mir haben heit alles dabei, mir haben Cuts, mir haben Beats, mir haben Rapper vom Allerfeinsten, von der alten Schule. Ich weiß nicht, wer kennt Feinkost-Paranoia? Alles klar, alles klar. Wer kennt Echorausch? Die Jungs sind heit im Haus. Wer kennt Doppel-D? So schaut's aus, Alter. San mer soweit? Packen mer's an? Packen mer's an? Jawohl, jetzt san mer down. Okay. Spliff, packen mer's an. Yeah! Agrata Magata, wie schaut's aus bei euch? Seid ihr down? Ja! Ich halte das Lenkrad von meinem Audi mit meinem Mittelfinger, rolle durch die Hood, pumpe dicke Dinger, dicke Dinger, reminisce über die Old Days. Damals hatten wir kein Serato, damals hatten wir bloß Fat-Roll Tapes. So bastelten wir die ersten Beats, so rauchten wir das erste Weed und fühlten uns so street. Mit Deodose als Mic, so übten wir die Raps im Zimmer. Von Deuce, Pain und Realness hatten wir keinen Schimmer. Da kam der erste Gig im Jutz. Das waren die Zeiten, wo noch keiner das Mic so benutzt. Alle haben geguckt, was du spuckst. Sowas war anders, sowas hat außer dir keine Sau gejuckt. Am nächsten Tag warst du bekannt, der Hip-Hopper haben sie dich genannt. Vielleicht belächelt, aber anerkannt. Wir nahmen es ernst mit dem Dogma der vier Elemente. Es war das Leben, das uns von den anderen trennte. Erst wollten wir nur Fame, fuck Riches. Dann wollten wir alles, Verträge, die Kohle, die Bitches. Hater kamen, um zu testen: Stehst du, was du rappst? Komm, Alter, start mal Stress jetzt. Man ist jung, da muss man durch. Aber genau das ist the reason, warum ich bin, wer ich bin, Baba Weezy. Halt den Glauben nicht, was dahinter steht, wenn man für Hip-Hop lebt.